Ime i prezime. Ja sam Nikola Đurović. Koliko imaš godina? Imam 26 godina. Što si po horoskopu? Po horoskopu sam Vaga. Ime prve ljubavi? Irena. Najdraži crtić? Pokemon. Što si htio biti kad odrasteš? Pilot. Najbolji prijatelj iz djetinjstva? Boris. Najdraža društvena igra? Riziku. Najdraža boja? Zeleno. Najbolji predmet u školi? Fizičko. Najdraža lektira? Tom Sawyer. Najdraža društvena mreža? YouTube. Najdraži suparnik? Svetislav Jakovljević. Najdraži borac? George St. Pierre. Omiljeni glazbeni žanr? Rock. Koja je tvoja najbolja osobina? Upornost i istrajnost. Na što si najslabiji? Na hranu. Omiljena životinja? Vuk. Grad iz snova? Las Vegas. Imaš li braću ili sestre? 2 mlađe brata. Koja je tvoja poštapalica? Može se reći.